Tá Prendergast tríd ar an gcúl, tá sí buailte isteach sa gcúl!